Buenos días, señora. Buenos días. Hola, buenos días. ¿Qué tal? Aquí estamos trabajando. Bueno. ¿Y usted? Bien, todo bien, gracias. Bendito Dios. Gracias. Qué bueno, qué bueno. ¿Buenos días, patrón? ¿Ya? ¿Salió a pasear? Está bien. Para desestresarse. Buenos días, patrón. Buenos días. Buenos días.
¿Es hora? Tómalo ahorita. Ah, bueno. ¿Suena bien esa nave o no? Ah, tantito. Tantito. Se le va agarrando confianza, yo creo, esas naves, ¿verdad? ¿Sí? Ah, pero corre bonito. Corre chido. Dale, dale. Patrón. Navegue bien con cuidado. Oh. Ahí está, para allá. ¿Ah? Sí, ahí está. No. Y una cubetita, por favor. Saludos amigos, saludos, muchas bendiciones para todos. Saludos, estamos trabajando muy tempranito, estamos muy madrugadores ahora. Saludos para todos, aquí estamos trabajando, limpiando, barriendo, recogiendo basura, cortando árboles, cortando unas ramas, las muy agachadas, y ese es el trabajo del día de hoy. Bendiciones para todos, bendiciones para todos. Si alguien no tiene trabajo, que se lo pida a Dios. Nuestro Dios Todopoderoso es bueno con nosotros. Es bueno, solo Él es dadivoso, Él es bondadoso. Él es a todo dar, a todo dar. Bendiciones a todos, bendiciones.